Ihi, ihi, akkenna. Akkak. Si tagi. Aseggas, ncallah, s wacu ara nerbeḥ. 2024-agi, ncallah, ad ɣ-d-yawi lxir d talwit, ncallah. Aql-aɣ tura akkagi di tḥanut n Lḥuǧa Ɛatiqa, dagi di l'artisanat. Aql-aɣ toujours yettili wejdid. Atan. Tella la promotion. Unebdu. Atan numéro-ines n tilifun. Wid yebɣan ad d-asen, pas de problème. Toujours yettili-d wejdid. 2024-agi aṭas n wejdid ay yilin. Aql-aɣ d win i iɛeddan, les modèles-agi 2023. Atan. Et tout de suite. Atan. Ad nuɣal akka ar wigi. C'est du modèle nexdem, nessexleḍ ciṭ deg-s lfuḍa. Da. Avec le satin. Akked lkettan-agi lɛali i d-yuɣalen acḥal d ajdid i d-yeffeɣ, yella d amendil, yeffeɣ-d d lkettan. Yella akka wagi, tabrudi à la machine. Nezmer ad nwali akka. Xdem lqaṭifa i ccetwa-agi. Deg ma neqqar lkettan n lḥayat. Ulac ur nessin ara tagi. Ffeɣ-d yakan, mačči aṭas ayagi mi telḥa. Nexdem taqendurt s lfuḍa. Ulac ur nessin ara lfuḍa. Lmotif-agi neqqar-as tifelflin. Hada. Tagi toujours d lṣatin s waggus. Aggus i d-teǧǧa tjaddit-nneɣ. Wagi toujours d abrudi. Toujours s la machine. Wagi yakan ussan-agi i d-yeffeɣ. Tagi d la robe toujours uxxam. Toujours d abrudi. Ad nuɣal toujours à publicité-agi, wen-d-fkiɣ numéro n tilifun. Ad nuɣal ɣer teqcict-agi-nneɣ tucbiḥt tumliḥt. Yakan d tajournaliste. Tettas-d yakan ɣur-neɣ. Azul, Ɛatiqa. Ass-agi nerza-d ar tḥanut-agi-inem, nwala akk tiqendyar-agi-nni i tesɛiḍ akkagi. Llant les promotions bɣan ad iɛeddi ɣer dagi-nni, attan di l'ancien artisanat dagi di la ville n Tizi Wezzu. U merḥba yes-wen akk ɣer tḥanut-agi-nni n Ɛatiqa Xuǧa. Tanemmirt-im a Lǧuher. Tanemmirt akk i widak i yabonnin akk ɣer la chaîne-inem. Yis-sen akk i d-nessaweḍ 1000 abonnés, s wacu txedmeḍ akk live-agi, tanemmirt-nwen irkelli. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Lǧuher. Ulac uɣilif. Ncallah d aseggas aseɛdi amerbuḥ ad d-yasen, atan gar tewwura 2024. Ncallah atan yewwi-d lxir, u mazal ad yili lxir, ad yekkes Rebbi ayen i d-yuɣen. Teɣzi n leɛmer akk i yemɣaren-agi akk i yellan, yis-sen i neḥfeḍ, yis-sen i netteddu. Akka, naɛam.